Limeng Rayan Kro pulo. Neli jor ke keso kephung, keso kesiksak lapuson henlo lasi. Kahai Tuliram sar le nangrap pute ning arong pari punya le. Nelitum kesung do, kesung ethepik an. West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along kesung kepho kethenei adim pulote lake nelitum adim helo. Lumsayar, Umta-ap, Sarucha, Rongmanpi, Amtu Apam, Rongparbi, lahai arong helo, along helo. Lapen ke pangbar dame Nihang Karbi Anglong along lake news along ta theklong bomlo, lake Borpung Tarapung, halaso ateng lo nelitum kesung ta, lasi akehai Karbi Anglong kachari pon, mate Team Karbi Anglong kachari pon bom, manpeng kethenei, keduk kesung aphan kanghon pachingbar thek abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang sir akehai alang aphan ta nelitum aphan labangso akesung pen nangpajokpo pusi neli ning chethelo lapen nangliphan choningri pon parlo pini labangso media meeting pen. Nelitum non kopi akesung kachetong ajoine si dak nanglitum rong si chingrumpet kevang nangkok. Nelitum kesung ke lahelo. Akehai Rajan Kro achor Sati Tissopi alangli keso runi bak dolo, rong ta chelang bomlo, se ta chelang bomlo, un-edetlo alanglitum, lasi rong isi chingvailo lapu kalilo, Jirikindeng an peje apen seta chepon det nang pu chingvai si, rong isi chingrum cherap chetu si nelitum peje apen seta dan chevan nangkoklo. Lapuson peje apen keso kachevan non si kechengsi lang ma lapen laso aphrang pen ta do? Aphrang ta dolo, lake neli hem asor amat ta Diphu achepon ahut ta neli ha Amlet apam ansi nelitum chepon nanglo, hala ke delivery case si chepon nanglo. Lasi lason akesung dopiklo. Acham edam nang ta dolo, lason akesung pen. Lasi lahai akesung pen kejokji aphan akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri parlo. Ante nanglitum aphan ke mass joining program lihi along along ke ko penang an adim ke chechak kanglo. Lasi nanglitum aphan ta lason ahut inglong bak nanglitum aphan ta, nanglitum arong aphan tovar mesen melang avarsai nangpipo pu nangkachechak son dolo ma? O, labang ke nangli nangkarju ta me parlo. Ahok labang ke nelitum aphan abang ke nangchechak chelang. Mass joining along ta nangchechak. Nelitum la ami pen Amreng adak la rong throksi arat akesung abang ke pini abang ke theklonglo, lapu Kro hem asor lo, Rajan Kro achor Sati Tissopi. Alangli keso adiding piklo, sitame hadak ta keso chelang bom ta un-edetlo. Puvoiphit sitame lasi pini dak hospital along kepeluji aphan si nelitum vangbomlo. La abang ke lalo, lasi tovar akesung abang lalo, Amreng la langroi chaklok masi Amreng ta delong ave, bonta kabor-ilo, pusi nangchekap bom, nangchekap bor-ilo ma vanglo, ma nanglelo, lasi non ke Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri alamthe abang lapu helo. Prapjin pen nelitum aphan labangso la Am-i pen Amleng adak labangso arong along prapjin pen nanglitum mesen avarsai mate tovar mesen nangkepiji lapen delong nangkepiji aphansi nelitum laso media through pen nanglitum la Karbi Anglong kethe keding aphan pachinilo. Nanglitum arong amen nangchethan ik tha. Nelitum arong non kesung kephovek arong abangke lake Rongmanpi, Kro arong. Tangte, la kesodet abangke alangli kopi akeso pen lone? La abangke aphu so aret lo amatsi un-edetlo, chelang un-edetlo pule rong lo abangke aphu so aret. Ano nanglitum dak Jirikindeng Hospital ansi keponji pajalo ba? Oh, lapulo. Ano nanglitum hadak rong pen non dak Jirikindeng kevanji aphan nanglitum kopi pen lo kevang ke? La abangke ahok lo, la ta na la mesen a-question lo. Nelitum hadak rong pen dak Jirikindeng an abangke lake kopine ahem konglong pen pule nelitum kevan kali. PAJE pensi nelitum banghini bangkethom pu nangcharchongsi nelitum vanlo. Jo lapu-an lo kasiksak. La kesodet abang aphi arta ko-an bak dopo? La thomkep ra pho bak dopo arta. Lapen la kesodet ahemtun atum, ahemtun isi along bang-an bak do, lapen amen nangpachini te, ahem asor amen nangpachini nangthek ma? Lalo, ahem asor amen la non keso kephovek abang. At la abangke lapu la pine lo, Rajen Kro, lapen non keso kephovek abangke la abangke Sati Tissopi. Atum ahemtun a-member la abangke bang throksi bak doji.